Hai, jumpa lagi bersama Multicar Toys. Yuhuy. Oke guys, di sini kakak sudah menemukan ada satu mainan mobil yang membawa air. Widih, watering car. Oke, very nice. Let's go teman, kita cari mainan. Yuhuy. Wow, lihat. Widih, ternyata di bawah sini ada banyak sekali kumpulan mainan. Oke, hari ini kita akan mengumpulkannya satu persatu teman. Yuhuy. Wow, lihat, ada banyak mainan di sini. Wih, ada truk derek berwarna putih. Wih, keren sekali. Taruh sini. Wow, mobil pemadam kebakaran. Fire truck. Wih, ada warna merah dan putih. Kita kumpulkan teman. Truk dalam muatan penuh. Dia membawa batu yang sangat banyak. Ada warna abu-abu dan kuning. Wih, sangat keren sekali ya. Urban Sanitation Vehicle. Di sini ada truk sampah warna putih kombinasi hijau. Taruh sini. Wih, mobil balap formula. Wow, warna biru kombinasi putih. Wih, sangat keren sekali. Kita kumpulkan. Widih, lihat di sini ada mobil klasik warna kuning. Wih, mantul. Kendaraan konstruksi, mobil garuk, dia digunakan untuk menggali tanah. Wih, lihat teman, ada mobil mixer atau truk molen. Ini kendaraan konstruksi untuk menggiling pasir dengan semen. Wow, watering car, mobil tangki yang membawa air. Wih, mantul. Taruh sini. Oke, sebelum kita lanjut, kalian jangan lupa untuk klik tombol like dan subscribe channel ini ya. Wow, guys, here is Lamborghini car, red color. Oke, let's collect one by one. Widih, mobil ambulan milik rumah sakit, ada warna merah dan putih. Fire car, wis, mobil pemadam kebakaran. Ini bagian spray water, penyemprotan air. Oke, kita kumpulkan teman. Wis, truk gandeng yang sangat panjang. Wow, keren sekali. Truk gandeng teman. Kita taruh sini. Ferrari, wis, mantap. Wow, Lightning McQueen. Widih, keren sekali. Taruh sini. Wis, guys, di sini ada kendaraan mobil Slender. Wow, watering car. Ini water supply, mobil pemadam kebakaran. Police car, mobil polisi. Widih, keren sekali. Taruh sini. Oil truck, mobil tangki yang membawa minyak. Di sini ada warna kuning kombinasi hitam. Wow, guys. Wih, ternyata ada truk kontainer. Widih, keren sekali. Truk kontainer panjang warna putih kombinasi biru. Wow, lihat, yang ini ada mobil monster. Wih, mobil here is a fire truck, mobil pemadam kebakaran yang membawa tangga teman. Dan yang terakhir di sini ada bus Transjakarta. Wih, warna putih dan hitam. Oke teman, hari ini kakak sudah mengumpulkan banyak sekali kumpulan mainan. Saatnya kakak pamit pergi dan sampai jumpa di video berikutnya. Bye bye.